Saluton ĉiuj, jen ni dia via dio kaj hodiaŭ mi simple volas ludi ŝarkan atakon, ĉar fakte mi ĵus eliris el Skype kunveno pri la lingva festivalo kaj nun estas tre malfrue ĉi tie, do mi simple ludos ŝarkan atakon, ĉar ankaŭ estas kelkaj leveloj en ĝi kiujn mi antaŭe ne ludis, do ni simple faros ĝin kaj eble vi ŝatus ĝin, sed vere ne gravas. Vi simple spektas min por mia voĉo, por vidi min, ne por vidi la ludon. Sed ĉifoje mi ne volas uzi pafilon, ĉar ŝajnas ke la ludo tro multe faciliĝis lastatempe. Do ĉifoje mi fakte uzos nur tranĉilon kaj mi mortigos la gigantan ŝarkon per ĝi, espereble. Se ĝi mortigos min, bone. Mi supozas kion mi povas fari, sed nun, kie ĝi estas? Estas fiŝado tie? Ve! Estas granda baleno ĉi tie, kaj ŝajnas ke la giganta ŝarko jam manĝis parton de ĝi, kaj mi povas kaŝi min en ĝi. Do, kie estas la giganta ŝarko? Kie li estas? Mi scias, ke li devas esti ĉirkaŭ ie ĉirkaŭ ĉi tiu parto de la mapo, ĉar ne estas multe da malplena spazio ĉi tie, kaj li ĉiam ŝatas esti en malplenaj spacoj. Kion vi volas fari? Naĝu sub la ŝarketon kaj tiam tranĉu ĝin. Nun mi estas malantaŭ li. Venu ĉi tie. Mi volas manĝi vian naĝilon. Ĝi estas bongusta en supo. Ĉu mi jam ŝercis pri la fakto, ke mi ŝatas manĝi viajn naĝilojn en alia videoludo? Mi ne memoras, sed tute ne gravas, ĉar ĉi-nokte mi havos ŝarkan supon. Venu ĉi tie. Vi ne povas eskapi la Evildea. Tie estas mia malamiko. Saluton, malamiko. Certe viaj naĝiloj estas tro bongustaj. Ne fornaĝu. Mi preskaŭ diris forkuru, sed tiam mi memoras, ke ŝarkoj fakte ne havas krurojn. Fek. Liaj amikoj estas ĉi tie por helpi lin. Vi ne povas havi amikojn por helpi vin. Mi ne havas amikojn. Mi kaŝu min en la baleno. Fek. Vi ne povas mortigi min. Mi estas la Evildea. Mi estas la sola Evildea en la tuta mondo. Eble estas aliaj, sed se mi renkontus alian Evildean, mi certe ne estus feliĉa. Eble mi estus feliĉa. Imagu se estus dua kopio de vi en la mondo. Kion vi farus kun dua kopio de vi? Se estus vere alia Evildea, ve, mi povas havi tiom multe da amuzo. Kie estas mia tranĉilo? Tie. Fek! Kaŝu min, kaŝu! Li preskaŭ formanĝis mian pugon! Kien li iris? Tie li estas. Mi kaptos vin. Fek! Mi bezonas oksigenon. Kie ĝi estas? Tie! Jes, bonege. Mi volas manĝi ankaŭ vin, sed mi ne scias kiel. Ĉu mi povas? Ŝajnas ke ne. Estas fiŝaro. Kie estas mia giganta amiko? Tie! Bone. Mi tute ne atendis tion. Do! Se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi tranĉos vin per mia tranĉilo.